Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aita syuhan muta'an." Kalau kamu nampak atau kalau zaman itu kamu melihat adanya orang-orang kedekut menjadi ikutan. Orang kedekut menjadi ikutan, yakni orang yang dia bakhil, yang tidak menggunakan hartanya pada tempat yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, baik pada zakatnya atau sedekahnya, tak ditunaikan seperti mana semestinya. Dia tidak merasa bersalah, orang pun mengikuti jejaknya, dan masyarakat menganggap perkara ini perkara yang bukan perkara besar, yakni sudah menjadi satu persepsi bahwasanya kedekut menjadi hal yang kebiasa dan menjadi ikutan kepada orang ramai. Kemudian wahawan muttaba'an. Kalau kamu melihat di zaman itu hawa nafsu yang sentiasa dipenuhi oleh orang yang hanya memenuhi hawa nafsunya, yakni yang menjadi ikutan kepadanya adalah hawa nafsu, apa saja dia nak diikut. Yang ketiga, wa dunyan mu'tsarah. Kalau kamu tengok dunia yang lebih didahulukan berbandingkan agama. Prinsip agama diketepikan, tak apa, yang penting dunia. Dusta sikit tak apa, tipu sikit tak apa, yang penting dapat bisnis. Rasuah sikit tak apa, yang penting dapat projek. Khianah, pecah amanah tak apa, yang penting dapat duit. Falhasil keutamaannya adalah dunia, sehingga agama diketepikan, amanah, jujur, kemudian memberikan apa yang menjadi hak kepada orang. Falhasil, bila mana dunia didahulukan dan agama diketepikan. Yang keempat, wa ijab kulli dzi ra'yin bi ra'yih. Dan bila mana kamu melihat pada zaman itu orang hanya merasa syok dengan pandangannya sendiri, merasa takjub dengan pandangannya sendiri, merasa betul sendiri, maka kalau empat perkara ini terjadi, maka fa'alaika binafsik. Kamu jaga diri kamu, selamatkan diri kamu. Wada'anka amral awam. Jangan kamu melibatkan diri kepada apa orang ramai buat. Tak perlu campur tentang empat perkara yang disebutkan tadi, tak payah terlibat. Selamatkan diri kamu, maksudnya apa? Selamatkan diri kamu, sibuk dengan ibadah kepada Allah. Jangan risau akan hal orang. Jangan campur tangan akan hal orang. Jangan sibuk dengan hal orang. Selamatkan diri kamu dengan ibadah kepada Allah. Fa inna wara'akum ayyaman. Setelah itu, kalau kamu tengok yang empat perkara itu, yang setelahnya akan ada hari-hari yang kesabaran seseorang akan dicabar. Yani kesabaran di dalam berpegang kepada agama akan dicabar. Sehingga orang yang berpegang kepada agama, kata Nabi, kal qabid alal jamrah, umpama menggenggam bara api. Orang yang beramal di zaman fitnah tadi itu, yang hidup di zaman fitnah itu, mereka yang beramal ganjarannya 50 kali ganda orang lain kalau beramal. Yani satu orang mempertahankan agama di zaman fitnah, ganjarannya macam 50 orang. Sahabat bertanya, 50 orang yang dimaksudkan itu 50 orang di zaman mereka yang hidup di zaman fitnah, atau 50 orang di zaman kami, yakni sahabat. Kata Nabi, di zaman kamu. Orang yang hidup di akhir zaman, yang penuh dengan fitnah, yang mempertahankan kepada agama, ganjarannya 50 kali atau macam 50 orang sahabat Nabi Muhammad SAW. Bukan nak jadi sahabat, ganjaran. Apa maksudnya? Dahsyatnya fitnah bila mana seseorang ingin mempertahankan agama. Di setiap zaman, di dalam memperpegang kepada agama, tidak akan mungkin tak ada halangan, mesti ada halangan. Di zaman Nabi, mereka para sahabat menghadapi halangan. Di zaman kita pun juga pelbagai macam halangan di dalam mempertahankan agama. Baik itu halangan daripada dalam atau halangan daripada